Nøngmaq nònggùn lushìlv́m rvtø̀ íe. Inìnø mòngkà tashìlv́m rvt nø júrøt baq nø mòngkà angkàng pè yalvng tø̀ taq v̄l mvsèrì. Gvray mòngkà kèní pvlacè nònggùn lushìlv́m rvtø̀ íá mì wedø rvt nø gǿ rv̀m vdòng taq shànshér pvlacè Gvray Gvsvng angkàng èwáshì nø èøp daqshà yv́ng kèní kàngpè nà rvnaq we mòngkàrì svng shvlá daq wa céngrá lúnlv́m rvt nø dèbvng daqshà. Rvtø̀ yalòng gø Gvrayí èøp dè gvmà daqshàe wa nø Yesu bø̀n kèní vjú rø nìe. Amen. Kv́mnøt tvrà taq cìl vtù we yalòng nø nøngmaq lvpat taq nøngmaqí wá rà we íe. Yalòng nøngmaq kv́mnøt, nøngmaq kv́m we kv́mnøt yalòng svng nøngmaqí nø shvdøngshì we, yalòng taq mvnvtshì we, yalòng svng yadø mvtiq mvgì yashì dø gar garì we nø yalòng nøngmaq kv́mnøt tvrà taq cìl vtù we tiqpv̀n íe wa lòng we nø yv́ng lúnshìe. Dèní nø Yuda kàru bok taq kèní mvdø̀ng nø cv̄nshìlv́m ku íe. Yuda tiqtut shø̀mciq røng daq ngò nø shóngshø̀ng rìe. Nøngmaq mvngú lú nì we gø̀nshaq chutchv́ng tvrà dang namaq svng vrūā mvyǿnge. Namaq nø shànshér rì svng tiqkaq ní tvleshaq í we kv́mnøt tvrà dvpvt vtù we taq nøt, vtù we taq nøt dv̀mdv̀m dvzaqshì dvzv́rlv́m rvt ngàí shvri kàru vrūngò nø namaq svng dvshat rà we dǿm bǿngà. Yayv́ng nø Yudaí nø dv̀mlat taq nø chutchv́ng we mvshǿl vrūlv́m wa we rá. Mèbang nø rá nøngmaq nø kv́mnøt tvrà dvpvt vtù we taq welòng nø welòng mv̀ng nø téwà zǿmdv̀ng wa nà ngí we dø dǿm lúngà nø rá welòng taq welòng svng rá we ló vrū yà. Welòng nø tiqkaq ní tvleshaq í we kv́mnøt tvrà dvpvt vtù we taq nøt lø̀m lø̀m dvzaqshì dvzv́rlv́m rvt ngàí shvri kàru vrūngò nø namaq svng dvshat rà we dǿm bǿngà wa. Welòng shat rà we angí dǿm lúngà welòng kv́mnøt tvrà taq vtù we cø vtù we yalòng dang angí we dø vrū yà ngà we íe. Tiq Timoti chuqtut 12 ciq dvrø daq nø kv́mnøt tvrà taq shvlá wà cìl nà tùò. Nà svng ègo bǿì we dvciq lvpat gø̀nshaq tvrà taq mvnvt dv̀ng èwáshì. Nàí nø shvkse mvme gǿ mv́rdv̀ng nø gø̀nshaq tvrà yalòng dang tǿngtǿng wa nà chàng bǿà we íe. Yayv́ng nø gø Poloí Timoti svng kv́mnøt tvrà taq shvlá wà cìl nà tùò. Aya. Wervtnø yalòng nø kv́mnøt tvrà yalòng nø pvlacè tvrà íe. Yalòng nø jejú tvrà íe. Wervtnø yalòng kv́mnøt nø mvdø̀ng nø nøngmaq kv́mnøt nø kàngpè Yesu Kristu svng kv́m we kv́mnøt yalòng. Yalòng taq nàí nø yalòng mèshèn làng ní yalòng kèní nà nø mènà wvlshì ní mènà yvp ní yalòng taq døng døng wa wedø kv́mnøt tvrà taq shvdøngshì nø cìl vtù we wàlv́m lòng íe o. Wa nìnø dèvkv́m mvkvt nà svng í vtù ra we gvzà v̄le. Werì werì kà mvtálv́m wedang werì svng nøngmaqí nø yadø gar werì svng yadø gám nø yalòng kv́mnøt tvrà dvpvt wedø werì svng gám nø vtú mvnshì rà we werì svng vgám mvn rà we yalòng íe. O welòng svng shø̀ nò we íe. Wervtnø nøngmaq rvcv́ngcè rì gø vsvng í yadø zerae, vsvng í shvyǿm rae, vsvng í yadø vbv̀nbv̀n nøngmaq svng kv́mnøt tvrà rì nà tùwá nì dvgvp nøngmaq nø weyv́ng nø nøt yadø, nøt cvpnvm mø̀í, welòng, nøngmaqí werì vgv́ng dv́ng nø wedø, vlòng kv́mnøt tvrà taq cv́n dvtut dìlv́m, welòng nø, kv́mnøt tvrà taq cìl vtù we welòng íe. Wervtnø, Kàrvsv́ngcè lvpat taq gø nøngmaq kv́mnøt yalòng kèní màwvlshìlv́m rvtnø, yalòng taq døngwa yadø di nø, mvgvm màshvla rì shvngbe svng nøngmaqí gv́m we vtù we yalòng, wedø wá rà we íe. Wervtnø, yalòng vtù we taq nø, vsvng kaq vtù we nø mø̀í, wedø mvdøng mvman shvnaq nò rì, mvdøng mvman nø shvngøtnaq nò rì svng vgv́m we, welòng svng mvcv̀n we yalòng nø kv́mnøt tvrà taq cìl vtù we íe welòng. Wedø íe. Vní Timoti 4 tut 2 ciq dø yv̀nglv́m waí. Vní Timoti 4 tut 2 ciq. Gvray mòngkà dèsha ngò. Rvtø̀ høq mvhøqò nìgø tvlú dvgǿshìshaq èvl. Nøt shèyvngshì nø shèngø nò taq sórí vléò rì svng dètúò. Ngv́n gø ènga nò, lín gø èli nò. Gø Poloí Timoti svng vl yà ngà kà íe. Yalòng nø, yalòng kv́mnøt tvrà taq wedø dvzaqshì ràe wa kà íe. Yalòng nø, yadø kv́mnøt tvrà taq màwvlshì dø, yayv́ng nø kadvshì nø, Gvray mòngkà dèsha ngò wa yalòng dèsha ngò wegø, yalòng kv́mnøt tvrà taq yadø cìl vtù we tiqpv̀n íe. Rvgaq tø̀m mvdøng mvman we vsvng rì, mvrà vl we vsvng rì svng dèsha ngò we yalòng nø, yadø pvlacè, mvdøng mvman we pvlacè, cv́ng pvlacè rì svng yadø vtùò we pvlacè taq vtùò we, kv́mnøt tvrà taq vtùò we í dv̀ng welòng. Wekvt nø, rvtø̀ høq mvhøqò nìgø tvlú dvgǿshìshaq èvl. Vlòng nø, Gvray mòngkà dvshvnglv́m dv̀ng svng shø̀ nø, tvlú dvgǿshì nø dvshvnglv́m dv̀ng. Nøt shèyvngshì nø, nøt rá shèyvngshì, nøt gø shèyvngshì ràe. Shèngø nò taq sórí vléò rì svng dètúò. Yv́ng gø shø̀n we o. Nøt shèyvngshì nø shèngø nò taq sórí vléò rì svng dètúò. Wekvt nø vsvng rì nø, yadø kv́mnøt tvrà taq vlé nò we svng rì gø vl rì. Wekvt nø rá yadø, angpv̀npv̀n dang taq vléò we gø vl rì. Wedø í rì svng nøt shèyvngshì nø dvtú ràe, shvngøt dvtú ràe, shvngøt ràe, shvngøt lv́m. Ngv́n gø ènga nò, ngv́n gø dú ràe gø ngv́n ràe, wa kà í. Lín gø èli nò, ngv́n wa mè ngv́n ni. Ngv́n dá ngí nø èlin lin ràe, lín gø lin ràe, wa kà í. Wedø lin ràe, ngv́n yv́ng. Shvngøt dvtúò, ngv́n dvdù yv́ng ènga nò, lin dvdù yv́ng èli nò, wedø. Yalòng nø kv́mnøt tvrà taq yadø cìl vtú dvzaqshì we bv̀nlì íe. Í nø Yuda 1 tut 4 ciq. Nvmlat yv́ng nø Yuda 1 tut 4 ciq yv́ng dá ngò. Kadø íe wani Gvray kaq màpǿò we tiq mvdò nø nøngmaq dvhø̀ taq mvyø̀ ní gòng ráì. Gvray Jejú nø mvmv́ng mvshèr we wàlv́m lúnkv́ng í rà dø angmaqí poò nø ang tiq gǿ wa í pè Gvray nvng kàngpè Yesu Kristu svng màchà ngò. Angmaq nø cv̀rmàng kèní kà vrvtshaq kà ngélv́m lòng lúnlv́m rì íe. Yv́ng nø wepvt taq shvngø̀mré lòng taq nø yadø Gvray kaq màpǿò we svng tiq mvdò wedø vl yà. Welòng mòngkà shvrarì bǿngò we nø yamé nø, Gnosticism lòng svng shø̀nò we íe wa nò wedø tvnuò wedø shø̀nò we íe. Wedø gvp werì nø wedø mvdøng mvman we shvngøt mvshǿl shvngøt yà ngà we tiq mvdò í yà gù í o. Werì nø kadø shvngøt nø Gvray Jejú nø mvmv́ng mvshǿl we wàlv́m lúnkv́ng í rà dø angmaqí poò we wa o. Gvray Jejú nø lúnkv́ng í rà dø, mvmv́ng mvshǿl wàlv́m rà dø lúnkv́ng í rà dø poò we svng vl. Werì nø wedø poò yà ngà gù íe. Wedø Nøngmaq mvrà lú lò yv́ng rá Gvray Jejú nø té lúe wa nø we dí kvt nø. V́ nø Gvray Jejú té lúlv́m rvt nø nøngmaq nø mvrà wàì wa gó we dvng we nø we nø shvngøt lò we gø vl yà. Wekvt tiqmaq nø, nàí chutchv́ng we lún bǿò kèní nø, nà nø nà shóngshì nø wá dv̀ng íe. Nà shóng wá nìe shvtòng wá dv̀ng íe wa. Wedø í. Yadø í. O, wedø. Gvray nø nøngmaq svng èshòngì rvt nø. Nøngmaq èlé nìgø ang Jejú nø we ang lé yv́ng té wà rá. Wedø lupǿng we íe. We nøngmaq nø mvrà dvwá dv̀ng íe wa gø wedø. Angmaq tiqmaq wedø màí nø shvngøt yà ku íe o wedø. Welòng werì nø mvdv́n mvman we yadø. Gvray yadø, Gvray Jejú svng mvmv́ng mvshèr wàlv́m lún káng í radø, wedø dvshvng yà ngà we tiq mvdò íe. Wervt nø angmaq svng nø kadø wa. Cá rvmàng kèní kà rvtshaq kàngélv́m lòng lúnlv́m rì íe. Wa we nø. Kàngélv́m lòng lúnlv́m rì íe wa mòngkà taq wedø Yuda í vlung yà ngà. 1 Yohan 2 tut 23 ciq yv́ng yv̀nglv́m wae. Angcè pè svng màchà ngò gǿ nø vpè màdá gǿ íe. Angcè pè svng vchà ngò gǿ nø vpè vdáe. Ò yà mvdò í nø tòlàng tòshøt bǿshà Gnostic rì nø Angcè pè svng gø màchà ngò, Gvray svng gø màchà ngò, wa werì nø. Wedø werì nø mvdv́n mvman shvngøt nò we. Angmaq mvshǿl taq nø angmaq í nø wedø. Gvray svng gø màchà ngò, Kàngpè Yesu Kristu svng gø màchà ngò we. Wedø shvngøt nò we tiq mvdò í yà ngì. Wedø nà yv́ng we. Yohan í kàdø shø̀n we. Angcè pè svng màchà ngò gǿ nø angpè màdá gǿ íe. Angcè pè svng vchà ngò gǿ nø vpè vdáe. Yalòng, yalòng, rvt nø Yesu Kristu svng vchà ngò ma, màchà ngò ma wa lòng. Yarì nø mvdøng mvman nø shvngøt shúrì í ma wa lòng nø werì yv́ng í dømshì kà í o. Kàngpè Yesu svng vchà ngò ma, màchà ngò ma wa. Kàngpè svng vchà ngò kèní nø vpè svng gø vchà ngò we íe, we mòngkà taq. Kàngpè Yesu svng màchà ngò kèní nø angpè svng gø màchà ngò we íe. O mòngkà taq nø we lòng. Yesu nø mvdøng yv́ng gà. Yesu svng kv́m gǿ nø Gvray svng kv́m gǿ íe we. Yesu svng màtoshì gǿ nø Gvray svng màto gǿ íe, angpè svng gø màto gǿ íe wa. O wedø Yesu svng mvdøng gà we mòngkà taq o rvt nø. Yesu svng shóngshì gǿ nø vpè Gvray svng shóngshì gǿ íe. Yesu svng mvshóngshì gǿ nø vpè Gvray svng mvshóngshì gǿ íe. Wa nò wedø mòngkà taq nø Yesu svng nø yadø mvdøng yv́ng gø gà we. Rvt nø muqlàng móngdàn svng tuqdv́m nø Kàngpè Yesu taq í wa í. Dvgá tvrà ma. O. Kàngpè Yesu ku kèní wa tuq lúnshìe. O. Ngà taq kèní mø̀í nìnø kagǿ gø vpè yv́ng svng tuq mvlúnshì. Mvdøng nø Yesu wa í. Mòngkà taq Gvray í yadø Yesu svng nø mvdøng yadø gà. Rvt nø yarì, yadø írì nøngmaqí nø yarì taq nøngmaq kv́mnøt lòng yadø mòngkà íshvngøt dø shvdøng shìlv́m mvnvt shìlv́m lòng. Wedø í rvt dvgvp welòng vchvknge wa lòng shø̀n lòng kà í. Yuda 1 tut 2, 10 ciq. Vní wa, vní yv́ng vní wá wà wá nø. Yuda 1 tut 10 ciq í. Yuda 1 tut 10 ciq. Iwe shvmánshú yarì nø angmaqí mvcíng mvrà lò rì svng màpǿpǿ shvyǿng we kà shø̀ne. Angmaq nø cíngrá nøt màvl we nínà dø angwà kèní vsháshaq pv̀nrì taq angmaq vdè shvmv́ngshìe. O, yamvdò. Yamvdò nø mvdøng mvman we yamvdò nø kadø íe. Angmaq nø shvmánshúrì íe. We angmaqí nø angmaqí mvcíng mvrà lò rì svng màpǿpǿ shvyǿng we kà shø̀ne. Welòng nø jø̀ngjǿng rì íe. Dèní la taq nø Yalòng pvlacè dang, pvlacè dang wa kèní nø yalòng Gvray Yesu nò nò, Gvray mòngkà nø yalòng nø pvlacè dang, Gvray kaq, Yesu kaq kv́m lòng nø pvlacè dang. Dvgá rì nø rvgaq tø̀m shamong tvrà íe, wedø màbóng we íe. Yarì nø wedø íe we, werì pvlacè dang svng angmaqí mvcí mvrà lò rvt nø. Angmaq nø yadø mvdø̀ng nø shamong dang taq dvzaqshì we svng íe. Wervt nø angmaqí nø pvlacè dang taq mvrà lò mvcí ngò kvt nø angmaqí nø welòng pvlacè dang svng nø angmaqí nø yadø zershì we, shø̀n mò we, màpǿò dø shø̀n we kà shø̀ne, we angmaq nø wedø shø̀n. Wervt nø dèní la gø wedø í dv̀ng wa. Paqzí vdè rì, daqmàng paqzí vdè rì, dvtøp bvnya paqzí vdè rì nø, yalòng pvlacè dang nvng mé wedø dvtøp bvnya rì kadø gø shá mvlúnshì. Wervt nø ya pvlacè dang nvng mé nø vtùò we, yadø shvyǿ mò we vl. Vsvng nø rvshà yv́ng kèní bø̀n lú ngì wa shì. Muqlàng rvgaq nø yadø Korint dø í wàng shv̀ng tiq chv̀ng. Dènø bàngshìn yv́ng kèní muqlàng rvgaq wedø bø̀n yà ngì wa shì. Korint rì shvlá rì vnvm rì bø̀n yà wa lòng wedø í. Big Bang Theory yà nø wedø. Weyv́ng kèní yadø muqlàng rvgaq nø yadø bø̀n ráì we íe wa nø wedø shø̀ nø we. Werì taq kadø íe. Pvlacè dang mv́y nø mvcí ngò. Mvsháò rvt nø wedø. Angmaq paqzí ku kèní wedø shø̀ ngò. Iwe angmaq paqzí nø yalòng pvlacè dang nø kadø gø cíng rá mvlúnshì. Wervt angmaq nø noqshì rì svng shvyǿ mò we. Gvray svng shvyǿ we. Kàngpè Yesu svng shvyǿ we yadø shø̀n we vle. Werì nø wedø angmaq nø. Angmaqí yadø, angmaq nø wedø vmv́nglv́m, angmaq wa shvmv́ngshìe. Wedø angmaqí sháò we paqzí taq kèní shvmv́ngshì we. Wedø svng shø̀ nò we íe. 1 Korintu 1 tut 23 ciq gø yv̀ngvm wà yò. Iwe nøngmaqí nø wurgáng taq vtaq yà ngà pè Kristu mv̀ng dvsha ngìe. Ang nø Yuda vsvng rì dvpvt nø vtøprà íāò nø wv́ngzà rì dvpvt nø dá we lè íāá ma. Dá we lè íāá ma. Dayv́ng gø shø̀. Kàngpè Yesu wurgáng taq vtaq yà ngà pè Kristu, wurgáng taq vtaq yà ngà pè Kristu dang Poloí nø dvshvng ngòe wa. Iwe ya tvrà nø pvlacè tvrà í. Kàngpè Yesu í wà daq we, Gvray í wà daq we pvlacè tvrà í. Yalòng kàngpè kaq kv́mnøt yalòng gø pvlacè tvrà dang taq í. Iwe Yuda vsvng nìnø pvlacè dang taq angmaq nø mví angmaq nø dvrá yalòng nø shagóng dang í, welòng shagóng dang í we o. Jejú kèní bø̀n we mví we dvrá lòng nø jejú kèní mví. Kv́mnøt tvrà mv̀ng nø jejú kèní í daq í. Ewe yalòng nø jejú tvrà, kv́mnøt tvrà nø pvlacè tvrà í. Dvrá lòng nø shagóng tvrà í. Welòng dvrá í Gvray yv́ng svng tuq mvlúnshì. Welòng. Wervtnø Yuda vsvng rì nø Vkàngpè Yesu wurgáng taq vtaqò nø shìá mì lòng. Weyv́ng kèní angmaq nøt vtøp mè wa. Angmaq nø shagóng gvdø zà mò nøt vtøp mè. Pà gø mø̀í dá rì. Svng shìrì gø dvzú nò nø. Zá svng rì gø dvbá nò nø. Tiq gǿ nø yadø shì long nø mvlá nì wa dang ma nø weyv́ng kèní nøt vtøp yà. Wekvt nø wv́ngzà rì dvpvt nø Kàngpè Yesu wurgáng taq shì lòng nø. Dá we íā we. Dá we íā we. Welòng wv́ngzà rì gø. Angmaq shagóng ku kèní angmaq rvgaq tø̀m nøt ku kèní nø angmaq dvpvt nø welòng nø kadø gø mvcíngshì pvt o. Yalòng mvshøl nø tiqkvt gø mvtá dá rì wa nø zershì nø. Ang dá mvshøl íe wa ku we nø. Arì alòng svng kv́m gǿ nø ang dé yv̀ng dang íe. Wedø yalòng svng vtoshì gǿ nø ang dang íe. Angmaq nø welòng kàngpè Yesu wurgáng tø̀m svng taqshì lòng svng nø dang we mvshǿl. Ang dang mvshǿl wa nvng mèí we nø zèrshì yà we íe. Wervt nø yalòng nø pvlacè dang taq, pvlacè dang svng nø rvgaq tø̀m nøt kukèní, dvrá kukèní mvcíngshì mvsháshì. Rvgaq tø̀m paqzí kukèní mvcíngshì pv̀n íe. Wa wervt nø yalòng we mvdv́ng mvman dø shvngøt nò rì. Wervt nø màí nø mvcíng wà nø welòng svng zèrshì. Angmaq paqzí kukèní wedø mvdv́ng mvman dø shvngøt nò we yalì nøngmaqí nø yalòng svng vyáshì ràe. Werì svng vyáshì ràe. Vshø̀m taq nø Yuda tiqtut 16 cì rv̀m daq mvnø. Yarì nø vdè mvpnøt svng cv́nshì nø vsvng kaq wa zershì vsvng kà che nø bǿn vsvng pà lvjǿng gø màvl we kà shø̀n sórí vdè vjú lúnlv́m dvpvt kà húngí vsvng kaq shvri ngò rì íe. Yarì nø yadø angmaq laq yà nø yadø íe wayo. Vdè mvpnøt svng cv́nshìe vsvng íe. Wekvt nø vsvng kaq zershìe. Yarì nø kà che nø bǿn vsvng íe. Wekvt nø pà lvjǿng gø màvl we kà shø̀n sórí vdè vjú lúnlv́m rvt nø vsvng kaq yadø shvri ngò we, vsvng kaq yadø hà ngò we, vsvng kaq nà nø jè mèdaqe, nà nø jè mènvt mèlé wa nò dø. Rvwàng kaq shvri ngò yà, mì kaq nø myaq we wa kaq yò. English nø flatter wa kaq laq flattering. Vsvng kaq yadø nv̀mbø̀ng ram vbù nò nø, nv̀mbø̀ng ram yadø lam vdó, vmè dø shvgù nò. Jø̀ng gø mø̀í yv̀ng mì dó shvgù nò, vsvng kaq wa shvgù nø, angmaq vjú lúnlv́m rvt nø wedø dvzaqshì rì íe wa. Wedø angmaq nø, Gvray bv̀nlì wa íe wa nìgø, jø̀ngjǿng bv̀nlì wa we mì ang vjú lúnlv́m, ang shagóng vjú lúnlv́m lòng mvdø̀ng angmaq dvzaqshì we nø welòng íe wa kà íe. Wedø nøngmaq rvgaq tø̀m dvcv́ng cèrì nø wedø í mvdá wa kà íe. 2 Piter 2 tut 18 cì gø rvtaq wa nø. Angmaq nø dvshv́ngshì nø vcha we kà vhúng, kà vhúng dvbǿ rò nø góng sha mvlá nø í bøm we chvng gvlv̀ng wa we mvgvm we bv̀nlì kèní akvt wa lutshì ráì rì svng yùm kàí zìná mòe. Yarì nø wedø íe wa, angmaq nø kadø wa dvshv́ngshì nø vcha we kà vhúng dvbǿ ròe. Shvngshì we cha we kà shø̀n ò lòng mòngkà taq nø, welòng nø, yadø vhúng, yadø pà gø mø̀í lòng vhúng, pà gø júmà vhúng íe wa kà wedø, wedø shø̀n ò kà í. Góng sha mvlá nø í bø mòe, góng sha mvlá nø í bø mòe. Angmaq shagóng lúnshìlv́m lòng. Angmaq shagóng nø dvshǿmshìlv́m lòng. Góng sha angmaq nø í bø mò we svng íe. Mvlá nø í bø mò we wa kà íe. Chvng gvlv̀ng wa we. Shø̀n mà duma, duma gø mvshà we nø. Shø̀n dv̀ng wa we, nvp mvnvp we gø, wedø mvsù nø shø̀n dv̀ng wa we, chvng gvlv̀ng wa we svng. Mvgvm we bv̀nlì kèní akvt wa lutshì ráì rì svng, yùm kàí lìná mò we, yadø í rì. Yadø angmaq taq wedø v̄le, nøngmaq svng tø wedø í mvdaq. Kv́mnøt tvrà taq yadø í rì svng nøngmaqí nø vtú ràe, yarì svng gar ràe, yarì svng dvshé rà we nøngmaq wedø í ràe. Vkà í ó. Vbì taq nø Yuda 1 tut 19 ciq. Ya mvdò nø shagóng dang svng wa cà nò rì í nø shànshér pvlàcè dø màdá rì vgv̀n vkang dvzv́rshú rì íe. Yv́ng lè kó tvrà rvnaq dø shø̀. Ya mvdò nø shagóng dang svng wa cà nò rì íe wa. Pvlacè dang nø pà gø mvsháò, cv̀n nvng yø gø mvsháò we dø í kà ò. Pvlacè dang nø hung. Shagóng dang wa cv̀n ò rì íe. Wenvng màdá rì íe. Shànshér pvlacè gø màdá rì íe. Vgv̀ng vkang dvdv́nshú rì íe. Wa ò. Wervt nø yarì nø shagóng dang wa cv̀n kvt nø vsvng taq nø kadø íe. Wedø gv̀ng vkanglv́m, vciq rungwàlv́m, shvtlv́m wedø vl we íe. Wedø yarì nø shagóng dang wa cà nò we vsvng íe. Pvlacè gø màdá rvt nø, shànshér pvlacè gø màdá rvt nø, àngmaqí nø vgv̀ng vkang dvzv́r we íe. Àngmaqí nø wedø shvngø̀mré taq vcv́ngcèrì svng vgv̀ng vkang dvzv́r we vsvng yadø í rì. Shagóng dang nø wedang cà nò rì íe. Welòng svng nøngmaqí nø kv́mnøt taq nø wedø í mvdaq. Nøngmaq nø pvlacè taqkèní nøngmaq nø cúnshìlv́m daq yalòng svng shø̀ nò we íe. Wervt nø yadø shvngø̀mré taq vgv̀ng vkang long we yalòng nø yalòng shagóng dang nøt lá wedø nøt lòng vyú vng nø shagóng dang cv̀n lú wà dvgvp wedø í lòng we íe. Pvlacè í døp we í kèní nø pvlacè í nø vrv́m vrá dvzv́r e, mòngzø̀l dvzv́r e, shóngnøt vl dvzv́r e. Pvlacè kukèní cúnshì we shvngø̀mré nø vgv̀ng vkanglv́m mà, vciq rungwàlv́m mà vl. Wervt nø yadø í rì svng nøngmaq vyáshì ràe. Yarì svng nøngmaqí share ngut ràe, vgvm ngut ràe. 2 Piter 3 tut 4 ciq. Yarì nø kadø shø̀n werì nø weyv́ng nø 2 Piter 3 tut 4 ciq yv́ng nø kàngpè vtv́ng daq we dv́nkà kayv́ng íá mì ma. Vkok vkàng maq shì yà ngì rvtø̀ kèní yakaq vl dv́ngte nø mv́npà ngò ni kèní kadø í yà ngì ni, kadø í yà ngì ni, wegvp í dv̀ng lvwa ni wa ràe. Yadø í shagóng dang kèní wa cúnshì nø shagóng kukèní wa dø nò vsvng rì shvngø̀mré taq werì pvlacè dang svng kadø zershì lòng we o. Vkàngpè Yesu tv́ng daqe wa nø màí daq Vkàngpè svng càì we íe. Yarì nø wedø shø̀n nø Vkàngpè Yesu tv́ng daqe wa lòng dv́nkà nø kadø íá mì ma, kayv́ng íá mì ma, kagø màtv́ng daq. Nøngmaq vkok vkàng maq shìá mì, shì yà ngì rvtø̀ kèní yakaq nø wa gvray mv́n yà ngà døni pà gø màlíng màko í dv̀ng lwa nì. Wa nø wedø wegvp í dv̀ng lwa nì. Kapà Yesu svng ècà nø wa nø, kapà Yesu vtv́ng daqe wa nø wedø angmaq nø zershìe. Welòng nø pvlacè dang svng mvcí mvrà. Wenø Yesu vtv́ng daq we mvshǿl yalòng svng gvzà zershì. Vsvng we íe, zershì we íe. Rvcv́ng cèrì gø wedø zershì lòng svng vtoshì rì nø kadø íe. Shvngø̀mré kèní lv́ngshì, shvngø̀mré kèní vtvl we, vtøp vtvl we. Lv̀ngdø̀m angni daq taq nø, lv̀ngdø̀m tvrà kèní rv́lshì we gvzà luq longe, wa o, akvt mòngkà daq nø gvzà luq á mì we dì. Nø wuzùng rì gø shvngbe nà mò kø. Gvsvng cè rì shvngbe, yalòng, Yesu svng kv́m lòng, chut gu ròn, angmaq shóngshì nø shagóng, nø cv̀n, washì yà, welòng nø. Kv́mnøt tvrà kèní vjá mì, vtv́lá mì. Kv́mnøt tvrà kèní vdvpshìá mì rì. Wenø wa nø wedø mì nvng rvt yalòng kv́mnøt tvrà taq cè vtù we dvzaqshì ràe. 1 Korintu 2 tut 14 ciq. Pvlacè màdá vsvng í nø Gvray pvlacè kèní í rì svng màtoò we íe. Pàwálv́m wani pvlacè tvrà rì nø ang nøt taq ang dá tvrà dø íāòe. Vrá werì svng nø pvlacè nøt ní wa mvshv́l lúnshì we í rvt nø angí shá gø shá mvlú nò we íe. Shagóng tvrà wa cà nò rì nø, shagóng nøt wa cà nò rì nø, pvlàcè màdá rì íe. Pvlàcè màdá rvtnø Gvray pvlàcè kèní í rì svng màtō wa. Mòngkàí shø̀ nò rì. Gvray mòngkàí shø̀ nøt rì svng màtō, màtō. Wa angmaq taq welòng svng vtō lv́m angmaq taq pvlàcè màvl kvt lò. Werì màtō. Wervtnø pvlàcè tvrà nø angmaq nøt taq kàní íe we. Ang dá tvrà nø íe we. Wervtnø nøngmaq vsvng cèrì shø̀ nò shø̀ nì we tvrà rì. Yesu Kristu tvrà rì. Yesu vtv́ng daq we tvrà rì. Yesu dø jùmyòré jø̀n Mari shøq yà ngà we tvrà rì shø̀n daq kvt nà mv́n nø. Werì nø angmaq dvpvt nø, ang dá tvrà dø vshv́m màò we o. Ang dá tvrà dø í yà we. Pvlàcè màdá kvt nø mvcíng ò. Shagóng nøt kukèní dvkadø gø mvcíngshì pvt í rvt. Wervtnø werì svng nø pvlàcè nø ní wa cíngshì pvt íe. Pvlàcè vdá gø kvt wa. Gvrayí zì we pvlàcè vdá gø kvt wa. Cíngshì pvt íe. Wervtnø rvgaq tø̀m vsvng rì nø pvlàcè tvrà vshø̀n daq dvgvp. Gvray tvrà vshø̀n daq dvgvp nø. Angmaq nøt kukèní, angmaq shá nøt kukèní wa yadø daq ngò we nø angmaqí mvcíng ngò. Vtō mvlú nò welòng angmaq dvpvt nø, ang dá pà dø í yà we, o, wedø í yà we. Efesus 1 tut 13 ciq gvrøng laq nø. Vrá namaq chutchv́ng lún we dvbùshv̀ngkà dìng lòng mòngkà svng ètá bǿshà dá ngí, Kristu svng èkv́m bǿshà yv́ng kèní namaq svng èdv́nā yv̀ngshà we shànshér pvlàcèí Kristu ang vdòng taq tip vdipshaq èyv̀ngshà. Yalòng nø nøngmaq svng pvlàcè èzíì we, shànshér pvlàcè èzíì lòng yayv́ng ø shø̀. Yv́ng ø chutchv́ng lún we dvbùshv̀ngkà dìng lòng mòngkà svng ètá bǿshà dá ngí, dvbùshv̀ngkà tá bǿshà dá ngí, Kristu svng èkv́m bǿshà yv́ng kèní. Haleluya. Wekvt Kristu svng èkv́m bǿshà yv́ng kèní namaq svng èdv́nā yv̀ngshà we shànshér pvlàcèí Kristu ang vdòng taq tip vdipshaq èyv̀ngshà. Yv́ng nø tip dip mèwà kí nø welòng nø nøngmaq svng shànshér pvlàcè èzíì lòng svng shø̀ we íe. Shànshér pvlàcè nø dvzøk ku wa yv́ng nø shø̀. Dvzøk ku shø̀. Wenø shànshér pvlàcè èzí bǿshà wa. Kàngpè Yesu svng kv́m gǿ svng shànshér pvlàcè zí we, shànshér pvlàcèí kàngpè Yesu vdòng taq dvzøk tip dì mò we, welòng nø kàngpè Yesu svng kv́m bǿshà rvt shànshér pvlàcè nøngmaq svng èzí we yalòng svng shø̀. Wervtnø Yesu svng kv́m we svng shvngbe kaq nø Gvrayí shànshér pvlàcè èzí we íe. Wervtnø nøngmaq nø shànshér pvlàcè shèngø nì rvtnø nøngmaqí yarì mòngkàí shø̀ nò we pvlàcè tvrà rì nøngmaqí céng rá lú nì we íe. Wervtnø rvgaq tø̀m vsvng rìí nø yadø Yesu svng mvkv́m kvt nø angmaqí shànshér pvlàcè mvlú nò nø angmaq zitnøt angmaq shánøt í kadø gø yalòng pvlàcè tvrà mvcíng mvrà. Wervtnø zershì we, wervtnø shìyǿm we, wedø vl we íe. Wervtnø nøngmaq nø yalòng nøngmaqí nø cíng bǿshà rvtnø yadaq kèní màwálshì dø yalòng kv́mnøt tvrà taq nøngmaq nø døngdøng wa cø̀n vtú dvzaqshì ràe. 2 Piter nvng dø̀ngtaq nø 2 Piter 1 tut 5 ciq kèní 7 ciq nvng dvgvp nø. Yadø í rvtnø namaq nø nøn màwá dèzaqshìnøng nø namaq kv́mnøt taq nø vjàn laqyà shvlá èrvmshìnøng. Ayv́ng nø nøngmaq kv́mnøt nø Vkàngpè Yesu yv́ng vrvmshì rà. Nøngmaq kv́mnøt nø Vkàngpè Yesu yv́ng vrvmshì rà. A lòng mòngkà yv́ng nø rvngshì nø. Wekvt nø kv́mnøt mvdv̀m taq nø kvmà èrvmshìnøng we. Vjàng laqyà shvlá èrvmshìnøng. Vjàng laqyà nø welòng nø yadø kv́mnøt bv̀nlì. Tiqpvt í lòng kàí kv́mnøt yv́ng kèní dèshì lòng we bv̀nlì. Vjàng laqyà shvla we dèshì lòng. Shvla dø cúnshì we, shvla we wàò we yadø. Wekvt nø vjàng laqyà shvlá taq nø cíngrá nøt èrvmshìnøng. Vjàng laqyà shvlá taq nø cíngrá nøt welòng nøngmaq rvmshì ràe. Wàò. Yarì nø gvzà chv̀ng í dø. Yarì nø yadø pvlacè taq nøngmaq pvlacè dang taq kv́mnøt dang taq wedø vrvmshì lv́m lòng yayv́ng nø shø̀n ò pè í. Cíngrá nøt yalòng nø shànshér pvlacè taq kèní gvray pèí nøngmaq svng tiqnø tiqni cíngrá dèzá rì we yalòng í. Mòngkà cv̀nshà yv́ng kèní cíngrá dèzá rìe. Shànshér pvlacèí shvngø nì yv́ng kèní cíngrá dèzá rì we íe. Cíngrá nøt taq nø vdè góng øp dv́ngshì we. Gvray í cíngrá nøt zì nø, gvray mòngkàí cíngrá nøt zì bø kvt nø, ang vdè góng yadø øp dv́ngshì bø we í, ang vdè gø nø øp dv́ngshì lòng we. O, amé nø màdù pv̀n í dá rì. O, yamé nø shvla pv̀n í dá rì wa. Ang góng øp dv́ngshì lòng e, we ang góng wedø øp dv́ngshì we, welòng rvmshì ràe. Cíngrá nøt mvdv̀m taq. Kvt nø vdè góng øp dv́ngshì lòng taq nø tø̀nzv́n nøt rvmshì ràe. Vdè góng øp dv́ngshì bø kèní nø, weyv́ng kèní nø tø̀nzv́n nøt gø wedø leshì lòng we í o. Tø̀nshì jòrvm we. Zá lòe we o. Tø̀nzv́n nøt. Tø̀nzv́n nøt taq nø gvray dang nøt lø̀m nøt. Welòng gvray dang nøt lø̀m nøt yalòng zà chv̀ng e. Vsvng shagóng yalòng shèmún shèjangshì lòng nø tiqlv́ngcè dvpvt wa júà lè wa. Iwe gvray dang nøt lø̀m lòng nø rvgaq tø̀m lvpat taq gø, dvciq lvpat muqlàng móngdàn taq gø dvpvt gø júà lè. O, welòng. Vsvng shagóng yadø pànø pà shèmún shèjangshì nø shagóng dang hvng lúnlv́m shèjangshì lòng nø tiqlv́ngcè dvpvt wa júà lè. Iwe gvray dang nøt lø̀m lòng nø nà vcúnshì we lvpat taq gø dvciq lvpat muqlàng móngdàn kø vjú v̄le, o mòngkà taq vdø shø̀n o. Gvray dang nøt lø̀m nøt taq nø angnvm angchvng svng mvkok dvdí nøt. Yalòng. Angnvm angchvng svng mvkok dvdí nøt. Mòngkà taq nø nà góng svng èshóngshì dø, nà tiqdá svng kaq èshóngshì. Mòngkà taq nø yv́ng è nø angnvm angchvng svng shóngshì we shóngnøt yalòng vl ràe. O. Wekvt wa gvray mv́rdv̀ng nø nà nø gvray shvgùn we taq gvzà yadø nøt èlø̀m nìgø nø nv́m nø chv́ng svng mèshóngshì kèní nà shvgùn ò lòng nà í mòngkà èrø̄ ò lòng nà gvray kaq ènoq lòng nà shø̀ng yø̀m kà wedø í kà rvt nø nà gvray kaq nøt èlø̀m kèní nø nø nv́m nø chv́ng gø svng gø shóngshì lún rvt welòng í. Mòngkà yv́ng è nø nà nèí yà ngò gǿ svng gǿ mèshóngshì kèní nø nèí mvyv́ngshì we gvray svng shóngshì mèwa lòng nø nà nø nà yà ká íe wa nø we nø nà nø yà kà yà íe wa nø we nø shø̀. Welòng gø daq chaq mì o. Gvray tvrà dang nø tiqmà nø we nø nà nø dv̀m we chø̀m yv́ng è nø rá wa dø ang nvm ang chø̀m mèma ang cè svng mèshóngshì o we nø ré shà wa we nø we ang nø mvdò ang kà íe. Wekvt nø angnvm angchvng svng mvkok dvdí nøt taq nø shóngnøt èrvmshì nø màbóng we angnvm angchvng svng shòng we o shóngnøt màbóng. Yalòng shóngnøt nø agape shóngnøt íe o. To angnvm angchvng svng shóngshì we nø welòng nø angnvm angchvng shóngnøt í. Shóngnøt mvdø̀ng nø gvray yv́ng kèní í lòng nø agape shóngnøt welòng nø vdè dvpvt mvnøtshì. Vdè dvpvt mvnøtshì shaq vsvng kaq shóngshì we yalòng í. Kàngpè Yesu gø ang dvpvt ang shìlv́m lòng mvnøtshì. Nøngmaq svng èshùng nø ang gønshaq dvbv́ngshì. Welòng shvng nø ikà yò. Nøngmaq wedø nøngmaq taq vl ràe. Shvng nø yv́ng kèní nø taq nà shvng nø nø shvngbe mvdv̀m shvktvng lòng í yà. Yv́ng kèní shvng nø vl mvkí nø nà nø køp mvzv́má. Gvray shvng nø vl kí nà nø køp zǿm we svng í yà nø Gvray svng taq. Íe, wervt nøngmaq nø yadø nøngmaq kv́mnøt tvrà taq cìl vtù we taq dvzaqshàì we taq kv́mnøt tvrà taq døngmvng màwvlshì døngmvng màngaq dø dvzaqshàì we tvrà taq nø yadø nøngmaq yarì nøngmaq taq vl ràe we o. Kv́mnøt taq nø jànglá yà shvlá rvmshì ràe, jànglá yà shvlá taq nø cíngrá nøt rvmshì ràe, cíngrá nøt taq nø dègóng vdv́ngshì lòng rvmshì ràe, dègóng vdv́ngshì lòng taq nø chønzá nøt rvmshì ràe, chønzá nøt taq nø Gvray dang nøt lv̀m nøt taq rvmshì ràe, Gvray dang nøt lv̀m nøt taq nø ang dvm ang chvng svng shóngshì we shóng nøt rvmshì ràe, ang dvm ang chvng svng shóngshì we shóng nøt taq nø shóng nøt lòng rvmshì ràe. Yarì nø rvsá chvp íe. Yarì nø nøngmaqí yalòng cà nì kvt nø jø̀jǿng Gvray Yesu svng kà mì nø cà nì kvt nø yarì nø tiqni tiqni nøngmaq taq wedø dv̀nzø̀ng long we íe. Wekvt nø nøngmaq nø kadø gø tv́llv́m mà kv́m tvrà kèní vyvpshìlv́m mà kv́m nø tvrà kèní yadø tøplv́m vtv́llv́m vyvpshìlv́m màvl. Døng wa nøngmaq nø wedø rvgaq tuqchèng taq we taq class kv́mnøt tvrà taq taq nøngmaqí cìl vtú lún lún nì we íe. Polo bvshøn jaqò ngàí nø kv́mnøt tvrà dang nø ngàí cìl kv́mnøt tvrà taq cìl vdù tungò lòng ngàí nø vle dv́ng mvngà wa shøn shìà. Jérà taq lv̀ngdø̀m høq ngàí vjér dv́ng mvngà wa dø shøn shìà. Yalòng dv́ng kv́mnøt tvrà taq cìl vtùò nvng yadø dvzaqshì nø cúnshì yà ngò. Angí wedø shøn yà ngà we íe. Ang o shìlv́m dv́mshì bí dvgvp wedø shøn shìà. Ngà kv́mnøt tvrà taq ngàí nø lv̀ngdø̀m yv́ng høq ngàí vtú dv́ng mvngà. Ngà vjérà taq lv̀ngdø̀m yv́ng høq mv̀nggá yv́ng høq ngàí vjér dv́ng mvngà. Wa nø lv̀ngdø̀m taq nø wedø shøn shìà we íe. Wervt nøngmaq vsvng cèrì nø nøngmaq yv̀ng dø kàngpè Yesu svng kà mì we tvrà taq nøngmaq nø yadø shøtdøng shìrà we yalòng svng yadø mvgvm màshvla rì shvngbe svng gàr nø vtù nø nøngmaq cúnshì rà we tvrà svng shèngø nì we íe. Inìnø gǿrvm shvngbeí mòngkà taq lú nì yv́ng kèní Gvray shvmán Jesu shvbìgà.